На кладбище в турецком селе Орхания, основанном крымскими татарами, можно увидеть древние надмогильные камни. Bizim köyün quruldı, Orhaniyeniñ qurulışından ilk mezarlar buraları, mezar baş taşlarına isim, sülâle, ad bir şey yazmay ekenler. O ailege, o sülâlege ait tamğalarnı ura ekenler. İşte tamğalı taşlarımızdan bir tanesi bu nal tamğa dediler bizge. Birevi yuqarığa, birevi aşağı qarağan eki tane naldan oluşqan. Здесь есть около двадцати видов камней с тамгами. Часто по тамге можно было понять происхождение или род деятельности покойного. Bir tamğalı baştaşımız bar. Bu köyümizin ilk qurucılarından Alim Seyit'in mezarı ve ay şeklinde bir tamğası bar. Bunı rahmetli anneannem Makbule Özen ep añlata edi. Bizim sülâlenin, yani babası tarafın sülâlenin tamğası ay tamğa. Bu dedem ölgende menim babam o keşe bir gün aqşam üstü vefat etken, ekinci gün kömülgen. Köpülmeden önce o keşe çöküşmen özü oğraşıp bu ay tamğanı çızğan edi, dep onı devamlı añlatır edi. Bu Alim Seyit aynı zamanda köyümizde Şıh Baba, Şeyh Baba dep añılğan, oquğan, dini bütün bir kişi eken. Na starых baştaşах можно uvidet spetsialnıye vyimki Quş hayratı. Quşlarğa suv, evet, onlarğa suv qoya ekenler, quşlar suv içsin dep. Özellikle yazın künleri bizim bu yerleri quraq bir yer, suv, bol suv yoq. Onlarnıñ suvsuzluğını gidermek içün hayır amacı, hayrat amacıman genelde eski mezarlarnıñ hepsinde bardır o şekilde, baş taşlarnıñ üstünde oyuq bardır, suv yeri. По рассказам местных жителей, на кладбище было принято сажать сосны, которых теперь здесь много.